In Košice, Slovakia, thousands of people gathered to voice their opposition to Prime Minister Robert Fico's government. Demonstrators carried flags and banners, while speakers called for the resignation of the Prime Minister. Citizens criticized current policies, demanding political change. Police units were deployed throughout the city to maintain security as the anti-government rally unfolded across the streets of Košice, signaling growing public discontent with the national leadership. My to musíme dokázať, my sa nesmieme vzdať. A preto Košičania... V ďalších 20 mestách po celom Slovensku treba veľmi hlasno dať vláde najavo, že takto nemôže viesť našu krajinu. 100 dní. To je rozdiel. Samozrejme, v tej chvíli sa začal Z hanby berú peniaze, ktoré sme my všetci zarobili poctivou prácou. Zničia za minúty, bez diskusie, bez debaty. Pred 23 rokmi. Dobrý večer, Košice. Sme tu, priatelia, sme tu. Ďakujem vám za to, sme tu zároveň. Tejto vlády. Naše dostiaľ tvrdo stálo.